Eskimo ho hi khovel martop lama vurram area china anoma chung anom naina a huam chin te chu Eastern Siberia Russia te Alaska United States Canada le Greenland ani Eskimo tia kan thiatlar nam pahni te chu Inuit Canada Northern Alaska le Greenland cheng te le Yupik Alaska le Eastern Siberia rama cheng te ani North American Eskimo culture history hriat thai chinrai to ber chu kumsa nga liam ta khania Asia Arctic small tul mang tu ta chu Alaska kumsang thumatanga sanga vel liam ta khan an pem nu ta Siberia po an sul nu kumsing khat le sang re ta mi mu chuani Inuit le Yupik ho khusak phung hi ainan viau tho wangin unit nam chan chin chau hi I han thlur bing deuh ta mai la Eskimos nam hian pathian an rin dan sang le ceremonies sang an ya chu kumza tam fe atanga an local pui to thinani Eskimo ti hi America soidana ni a Canada ero chun Eskimo ti chu tongkam bol hlole huat thlalatak ani a aya Inuit antia antonga zerin an ming an phusak mai thwina ni sapele sanghaman chu an aizon na pui berani a an rin na tamzok in nga na chu khuarel thil siam te he ni amulet Eskimo a hau chon tharau sule than oma thil siama ta hian an bet tel tlat ni nan ringani tharau sul te not bo turin amulet san siama hei hi leilung atanga an lak chu thauni in athenin an siam danglam thina entir nan mu pui kete thingtang le sisel te chakol thain tharau sul laka inven himnan an mang thina ni amulet then khachu thing sai ngaule ru atang ten an siam bokani amulet nor chuan him tura anin ngai thina Eskimo nam then khachuanin saman san na ya pui thiam che khat suina ni a tlarau ne na inzom na in an ngai ni an sin semanistic serle sang boy pui tu berani Eskimo hau hen in saman su tlarau khovel pathuma sin kual thein an ngaya upper middle le lower wall ten ni chan sang awangin tlarau biak potumin zel anga omin ayan entry na chunga ta chuan sapel dam loti dam thuru khai chu sikle sa thunun malam hun hril lokte mi tamal som na pekte mithiam bing le tharau tha le fel ho biak pote atel thina Inuit nam kalphung hun rei to takatanga an chom nun zel chu history le culture von him tlatani thon thu manga thang thar te thil chon zel hi ania thalai te kal khom in ceremony in huai hota walu pa le putar hoin man lai chanchin an soi chu an ngai thlathap thina ni Arctic Voice Expedition in a soidanin storytelling hian man lai thon thu chu anina angin avong thani Sanghalian berchi an pel khunarala piangin spring whaling ceremony an mang ta thina ale peka huelan pel le huna an hlotlin thainan huel tharau hena lom thu soile dil na hun an nei berani mai he hun ser hi huel an tal tak te tharau chu zelen na hun ani a he hun sera hian an ko chunga mi ta chunin walras vuna tanga puan luman siam tlang chu mi pahoin an vuan fur hloma chu puna chunin din tirin puan sir tina vuan tu ta chunin an choi ka nga an sep ting tal thoin ani Canadian Arctic vot mang kheng ani a ni lang ai lo deuh tho hian ani mihring cheng pon khat phara khovel mihring cheng klem na ber mun ani hian ani Inuit nam ho chu Pacific Atlantic le Arctica te anin zar phar ve boka Inuit rama tlang lar tak pakhat chu Northern Rockies ania marto pa hian kumchan ve chung takme khuwa athim thina nitla turang lekin khuwa a eng ve thung thina ni Canadian Arctic hi frozen desert ang mai ne a moruak vot lutuka wangin hun akhir khana a ol ailo hle ni thlipuila chuat le jingjut mai boka vurt le point khovot atisual thin hle ni nipuya ero areilo hle thunga thatlem te bak au ngai me lo ni classic lai chon eng himma ato theilowa nipuila ya thlai to chu an mu thai om chun anita mai thina ni Inuit ho hi pem kwal chi an ni a hun rei tak chung hun ngaya anom ngai me lo ni chu wangin anin tepo ol samjong lirin sak ani thina nipuya thing mangin puan in an sa an khunan savun an mang le mai thina garibu vun le silovun ani ber thina puan inina lei adena zai se chuan lung an chap kwal chok par thina ni
nipuya chuan mani chung ko chawa omlovin mun sang sanga tanga kal khomin khuwa andin ve thina klasika ero antla darle mai thina ni klasik lai point sa an pel thina klasik laya anin chutlang point snow house ania mase iglu ti hi alar dan zokani iglu hi inchung mum pianzia sakania vurt lang manga sakani in pianzia chu amum de upula vur nem chin aong omneu neu lai te chu an no pui me thina ni inut ho western article omte hi inovel with ania anom nam huna sia dewa thingom na chin vela khosan ni anni hi chuan in thing mangin lock and sort house anti mai thin in an sa classic chu nganom thin len chau khora ti chuan an in chu chu lei noi lama om ani to thin ani hei hi in chung lum pha na berania thuk an siam boka in chung chu alum nom ta up mai thin ani inut nam hi sapel thiam em an ni a kumtlona anai tur sapel ngat ngat chu an na berani si mamal se hi classic line an pel na sa thin le a chung lui lam sa an pel thin ho zinga chuan silas te walras le beluga huelas te na khol se pon tela sil chu asa in avun an na bok thina walras ero angau an la thina asa ero uicho ni thungani khomo lam sa an pel thin chu karibu max oxente arctic si halle polar bear te arctic savate anitlang pui thina ni nipoya hian sanghaman ne karibu pel chuan ti ber thina ni a sile walras te polui donga an pela ma sen sangai san ber chu karibu ani fawang hun lo tho chuan karibu ta chu rualin chimlama pem turin an tla thina hai hi pasal thate ta na hun rem chang ber ani ome klasika ve thung chuan sangha man ve tak thin ma se boruak votlu tukam wangin har sanna tamin anasal lea sile karibu te pokha anna ve sel renga klasik laya anai ber chu silani thin sil suvun chu thom hnuah siamin longa eng emo man ruwa tele an ponin khuna tan ten an mangbok thina inut nam hian in sanghan eina sa hlea sanghaman po annuna abet tel tlat thin le an chopui berani e te po kan ti hial thai mai ome white fish le trout an man na sa hlea nipuya chuan sanghaman nan longleng an neya chu chu ke yax te nia classica ro vur ong atangin sanghan man mai thina ni vur ong kan ti om zia hi vurama chuan luipui chung hi vura changina khang vek thina chu thil chu ti popin sanghaman na ong ani ta thina ni ino chau man ruwa chu tun ma chuan lunga tanga siam le ram saru ngau ki te ani tlang pu thina sanghaman na ta na an man harpun head chu walras ngau le huel ro an thina ni chu ti rolin tun lai chuan lente thal le fei te po an mang to ni sa han chan vel nan chemte an kenga chemte chu abi ka siam ni in aming po iulu ti ni chungkwa chu inut culture hian social unit poimo takania chungkwa in an khosa member panga tanga paruk vel an ni ber thina ni chungkwa in an khosa amero chu anin lungrol lea chungko dang tane na thok hawin chungko paruka tanga somten sa an pel ho chang tapo om thina in nei tharan omin mi pa chuan in nan sa ta pelin sanga an man bok thina ni me chero en chole ein an lo bo saya thuam no tur ta chu safun an no thuya no pang ain kol thungani chungkwa khosa an ni wangin lal an nei ngai lem lawa inut culture hian a shan pa wakin khotlang thila om tam velo leya food source te ramsa le sanga te chu khotlang ta ani ta mai thina ni eskimo namnuna hian in dawlem poina atlem leya anin rington veka engkim mai chu anin serton dial thina ni ahu hawan khosak chang hian mi zavel te po antling ve thina ma se pem kol chi ania wangin antla dar le thuai thina ni kalvel na tan hian tinan phung sang sangan neya classica slets ui notirin an chuang thina nipuya longleng an mang le mai thina ni North American lotir khan ui an lalota ui hi sapel na le an lir thai slet nuktua an tangkai lea inut hianin longleng chihni an neya keyak chu sangaman nana man thina ni a ate de usok bokani umiak chu alian dewa zin kwal nan man thin ani ole khati so kan tun tumata na chanchin kan ngai thak thai da chu ni a
ni danga hun danga chanchin ngai nom tak tak nen in mu le kan tum do nia ngai thatu zong zong ten zawai chunga lom thu ko soe